mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon pour bomaten. No matter how they fight you, no matter what they do to you, they will never succeed. Rather, they will end up destroying themselves because the kind of grace you carry is beyond them. Continue to enjoy the grace of God upon your life. Annan de konsern dimoun in met devan mwan, dir mwan, Jerry, fer sa sorti. Akoz zot pa satisfe lafason keksoz pe ganny fer. Sitwayen Sesel ki'n anmenn de konsern devan. Sa i enn. Lasemenn dernyen, ver Zedi ou Vandredi, en pasyan sorti La Digue dan bato bomaten pour vin Praslin. Ler i arive isi, lanbilans i sipoze anmas li, lanbilans in vini, personn pa sorti pour anmas sa pasyan lo lasose pour anmenn li lopital. Apre en ta letan ki'n espere, en Digwa, li ki ti telefonn mwan sa msye. Si Departman Lasante i bezwen lenformasyon lo non, mon ava donn zot, zis ganny kontak ek mwan. Sa msye i dir mwan, i dir granmersi li vini pran sa pasyan, i transport li lopital Baie Ste Anne Praslin. I dir mwan pour dir lanbilans in vini, zot in fer en pti letour apre, zot pa ni debarke, pa les fer pasyan sorti dan bato. Mon poz sa konsern nimero 1 la. Konsern nimero 2, lopinyon piblik pe demande akoz ki Vilaz Zwe CJSOI pe fer kot i pe fer lo sa pti laplenn laba, kan nou napa bokou laplenn pour nou kapab zwe, fer nou bann sport, an konparezon parey foutbol. I annan bann zenn, i annan bann madanm, nou napa ase teren, ki mannyer lotorite konsernen i kapab pran en linisyativ pour fer Vilaz Lazenes la kot i ete. I annan serten dimoun i dir mwan, be la i bezwen met beton ater pour detri sa laplenn. Nou ti sipoze ganny en stadium avek FIFA, en pe letan pase, Prezidan Ramkalawan ti dir, eski ozordi nou pa ankor war stadium? Ki'n arive avek? Sa i sa de konsern. Mon met sa pti video pour mwan konmans avek. Lot, ensi de swit. Bokou lemosyon sa zour. E an plis ki sa, mon annan avoka. Mon annan avoka Basil Hoareau, ki pa en zabitan Cascade, me selman li, i sa dimoun ki par deryer sa petisyon, ki ti koze en fwa pour anmenn en kes an kour. Anfet, la, i pe reprezant, konman ti demann Msye Rosely sa kestyon, i pe reprezant One Voice. I pe reprezant One Voice, e avek tou bann dimoun ki'n sipoze siny sa petisyon. E finalman, bann dimoun in dir, donn zot 2 mwan. So boul i pa dan kort gouvernman la. Boul i avek bann zabitan Cascade pour zot retournen pour dir kwa ki zot anvi. Me selman mon krwar ki pour dir enn, tou dimoun i realize pour dir en kes an kour, mon krwar zot pa pou sorti avek gran keksoz. Dezyenmman, zot realize ki pour dir si CCCL i ganny sans rekonmans prodiksyon, e sa fon i ganny etabli, zot annan en pli gran sans pour zot ganny en konpansasyon. Se sa ki mon toultan dir, fodre boutey i plen pour zot nobou ganny keksoz. E apre, mon krwar ki pour dir trwazyenm pwen, ki en pwen ki sanmenm sa zot in demann sa 2 mwan, se pour zot regarde, serten i dir Fodre pa ki i annan blasting ankor, me mon pa tro konnen ki mannyer pou ganny ros. Wi. Pou Zot ti ganny peye, Prezidan Ramkalawan i enn parmi sa bann dimoun ki'n ganny 600 000 roupi domaz. Savedir sa ladministrasyon avan ti pare pou fer en lanket, pou fer lazistis renye. E sa sitiasyon kot CCCL ti devret fini ganny adrese avek en lenvestigasyon e anmenn rapor deor, tou dimoun ti a konnen akoz sa in arive. En lot investigation ankor ti ganny carried out. Seahorse. Mon rapel, ler ti pran dife, ti koule. Bato IDC. Tousala, investigation in ganny fer, in fini. Tou dimoun in war, in konnen rapor in sorti. Me sa bann pov dimoun ki pa ti ni menm pe mazinen sa ti pou arive kot zot, in arive. Prezan akoz ladministrasyon LDS pe drag lo la, Speaker i met otaz sa Bill ki Onorab Tambou in anmennen. Ki sa i montre nou la? I zis vin parey bann dimoun TRNUC osi. Ladministrasyon LDS i pas zot letan zis delay tou keksoz ki pou anmenn lazistis. Akoz? Sa kestyon ki la deor ki tou dimoun i le konnen, akoz ladministrasyon LDS i allergic avek investigation. Pourtan, zot ti krwar dan investigation ler zot ti dan lopozisyon. Fodre conduct. Fodre. Mon a donn zot sa enn ki mon fek koz lo la taler, e zot atann sa versyon ankor, kot Prezidan pa dakor ler ou al ankour, ler sa bann viktim i al ankour. Zis swiv sa pti video. Hey, y'all, come look at this. Me selman mon dir, atasyon, sa demars ki zot pe fer, i refoul lo zot, e zot trouv zot san okenn konpansasyon, san okenn sa lasistans ki zot bezwen. Se tou ki mon annan pou dir. Kour Siprem in ozordi ordonnen ki 13 dimoun i ganny konpansasyon pour blesir ek domaz ki zot ti sibi pandan lensidan ki ti arive kot batiman Lasanble Nasyonal le 3 Oktob 2005. Tou ansanm, sa 13 dimoun in resevwar 630 000 roupi. Parmi i annan dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, e se Ziz Bernardin Renaud ki ti rann son zizman ozordi apremidi. Dapre Ziz Lakour Siprem, Bernardin Renaud, dan sa levennman le 3 Oktob 2006, laplipar bann ki'n pourswiv gouvernman e lapolis ti'n rasanble devan batiman Lasanble Nasyonal an vil pour sinyen petisyon pour Prezidan, pandan ki Lasanble Nasyonal ti pe fer en deba lo lamannman lalwa broadcasting. Dan son zizman ozordi, Ziz Renaud i dir ki bann complainant ti ganny bate, arete, detenir e gaz fer plere ti servi lo zot par lapolis. Zizman. I en zizman zis, ekitab. E dayer se en zizman ki referm en sapit istorik dan listwar Sesel. Akoz le 3 Oktob ti en levennman ki ti sok popilasyon. Me selman mon dir, atasyon, sa demars ki zot pe fer, i refoul lo zot, e zot trouv zot san okenn konpansasyon, san okenn sa lasistans ki zot bezwen. Se tou ki mon annan pou dir. Tou ansanm, sa 13 dimoun in resevwar 630 000 roupi. Parmi i annan dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, e se Ziz Bernardin Renaud ki ti rann son zizman ozordi apremidi. Mon bezwen les zot temwanny sa video ki zot in swiv. Ler Prezidan Ramkalawan i asize, i regard sa, i tann Jerry pe koze. Akoz sa ki mon'n mete la, pa mwan ki'n fer sa. In pas dan domenn piblik, mon'n tir sa bann pti bout, mon'n mete konman levidans. Ziz Renaud in koze, zot in ganny zot larzan, 600 000. Eski zot pa santi zot konsernen avek sa bann viktim ki'n anrezistre dan sa lasosyasyon One Voice. Sa bann dimoun i kapab rod en avoka ki zot anvi, i konsern lazistis sa. Ler mon pe regard sa sitiasyon, mon lopinyon personnel, la i annan en lenzistis dan plas lazistis. Injustice. Pourtan, ladministrasyon LDS i krwar ki personn pa par lao lalwa. Mon demann mon lekor, konbyen dimoun ki ti responsab pour sa leksplozyon? Konbyen parti, otreman, met non parti, ki responsab pour sa leksplozyon kot CCCL? Konbyen parti ki responsab? Lekel? Nou pa ankor konnen. Akoz nou pa ankor konnen? Nou tou. Sa i en fe. Zot dir koz laverite, anmenn fe, i en fe akoz nou pa ankor konnen, akoz sa bann viktim pa ankor konnen. Lekel ki responsab pour sa leksplozyon? Se akoz bann ki responsab pa'n donn go ahead pour fer en lenvestigasyon endepandan. Si vreman nou krwar dan lazistis, la ti en moman pour nou met nou lipye ater la. Dir oke, sa in arive, whoever i responsab pou bezwen aksepte konsekans, the outcome of the investigation. Me si nou napa the outcome of investigation, nou pa kapab dir A, nou pa kapab dir B. So, who's on the losing side? Se bann viktim. Sa bann viktim ti pare laba Cascade. Nou frer, nou ser sa. Si ler bann keksoz i pase dan nouvel, nou reste trankil. Nou pa care about nou bann frer ek nou bann ser. E bann dimoun i bezwen bear in mind ki sa ladministrasyon ki la pa pe montre zot sa komitman pour fer zot war lazistis ki zot pe espere. Me ki sa ladministrasyon ki la i le ek zot? Le 27 Septanm, zot al dan laliny, zot al vote. Me ki pou dir zot pour zot al vot pour sa ladministrasyon? Akoz ler ou al dan en laliny, ou al vote, ou ekspekte, letan keksoz i arive, sa ladministrasyon ki la, i montre ou i enn ki proaktiv, enn ki responsab, enn ki krwar napa personn ki par lao lalwa. Me si zis i koze, apre i ariv son tour pour li pratike, pour prouve ou ki personn pa par lao lalwa, i pa fer li. Konman ou kapab fer li konfyans? Sesel, bomaten mon'n fer sa sorti, akoz mon'n asize dan wikenn, mon'n mazin seryezman. I annan bokou dimoun ki'n telefonn mwan, ki dan sa area Petit Paris laba. I dir mwan, mon le ou koz lo la. Mon dir, mon pa kapab zis koze. Mon bezwen al fer serten resers pour mwan vin anmenn serten keksoz pour met devan. I tris, i fer lapenn, viktim ozordi i vin viktim. Viktim le 7 Desanm, i vin viktim ozordi. E zot vin viktim lekel? Viktim sistenm, akoz i annan en reprezantan lo proporsyonnel laba, lo kote US, ki'n anmenn en Private Members Bill le 4 Avril 2025, napa acknowledgement pour fer keksoz arive, pour etabli en Independent Inquiry Tribunal. Kestyon ankor ki napa larepons, mon met la, akoz? Mon a bouz lo dezyenm parti. When they are seeking our support, they are humility personified. They kiss babies. They go to the shebeen. They drink from dirty cups. They walk on foot. They smile with us. They take photos with everybody. They discard their security. They are humility personified. They speak the language that we want to hear. They do the things that they think we want to see them do. They delude us. They cheat us. And somehow we accept that they are leaders. But immediately they get what they want, oh, they have a reverse Pauline conversion. If they were Paul, they go back to being Sauls, and we can no longer recognize them. When you ring them, their phones are picked by somebody called a PA, whose only claim to fame that he is rude beyond measure. When you go to their offices, when you go to their offices, they no longer want to see you. When they are driving in the streets, their sirens scare you. While I suspect that those who discovered the siren meant that it should be used for good purposes, for them it is a badge of honor, and they harass us in the streets. They acquire things which they have not worked for. They want to be described as honorable even when they are horrible. These are the men that we have.